Inilah tim keempat orang ini akan diadakan lomba panco. Kita tanya dulu siapa aja namanya. Nama Bapak siapa? Nama saya Japrot. Japrot. Dari Iya. mana, Pak? Asal saya dari Sumedang. Oh, Sumedang. Iya. Selanjutnya, Bapak ini dari mana? Saya dari Banten, Pak. Namanya? Anggara. Anggara. Iya. Nama Bapak siapa? Bahadur. Pak Adur. Dari mana asal Bapak? Dari asli Jakarta. Ya. Nama Bapak siapa? Abed. Abed. Asal? Rangkas Bitung. Rangkas Bitung. Jamin juga. Ya, pertandingan panco pertandingan panco akan segera dimulai. Kita adakan dari Rangkas dan dari Simatupang. Simatupang. Ya. Ayo. Gimana Mas Ed? Siap? Pertandingan akan segera dimulai. Saksikanlah Saksikanlah pertandingan ini ya. Akan mendapatkan hadiahnya ini. Senilai uang 15 juta satu orang. Enggak apa-apa, bohong dikit mah. 1, 2, 3. Ya, ternyata kalah orang Simatupang. Ayo, Jo. Selanjutnya akan dimulai lagi dari desa Bojong Kenyot, kecamatan Ciupil. Sakit, Jo. Kiri, Jo. Udah sakit tangan ini nih. Enggak kuat ini. Jadi aki-aki. Sini, gitu. Ya, pertandingan kedua akan segera dimulai. Tar dulu. Selanjutnya ini Gayanya pakai dulu, gayanya. tangan kiri. Siap. 3, 2, 1, mulai. Gayanya. Bisa dikuat-kuat. Terus. Aduh, lah. Ya, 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 ya. Ya, siap. Yuk. Ayo, Bahadur. Ayo, Bahadur, ayo. Bahadur, pasti menang. Ayo, Bahadur. Hitam ini kuat ini. Mas kalah. Wah, ternyata kalah. Yang terakhir. Lihat ini babak terakhir ya. Anggara. Babak terakhir ini dimenangkan oleh siapa ini? Bikin penasaran kan? Ayo tonton.